Un niño rico y acomodado, acostumbrado a los lujos y a lo material, le preguntó a su padre: «Papi, ¿qué significa ser pobre?». El empresario, queriendo que su hijo supiera lo que es ser pobre, lo llevó para que pasara un par de días en las montañas con una familia campesina. Pasaron 3 días y 2 noches en su modesta vivienda. En el automóvil, el padre le preguntó a su hijo: «¿Qué te pareció la experiencia?». «Buenísima», contestó el hijo, con una mirada puesta en la distancia. «¿Y qué aprendiste?», insistió el padre. Entonces el hijo contestó: «Que nosotros tenemos un perro y ellos 4. Nosotros tenemos un jacuzzi y ellos tienen un río sin fin de agua cristalina donde hay pececitos. Que nosotros tenemos reflectores para alumbrar nuestro jardín, mientras que ellos se alumbran con las estrellas y la luna. Nuestro patio llega hasta la cerca y el de ellos hasta el horizonte. Que nosotros compramos nuestra comida, pero ellos siembran y cosechan la de ellos. Nosotros escuchamos música por el iPhone y ellos escuchan una perpetua sinfonía de golondrinas, ranas, ovejas, grillos, gallos por la mañana y otros animalitos. Nosotros cocinamos en hornos de microondas. Ellos lo que comen tiene ese sabor del fogón de leña. Para protegernos, nosotros vivimos rodeados por un muro con alarmas. Ellos viven con sus puertas abiertas, protegidos por la amistad de sus vecinos. Nosotros vivimos conectados al smartphone, Facebook, televisor, mientras ellos, en cambio, están conectados a la vida, al cielo, al sol, al agua, al verde del monte, a los animales, a sus siembras y a su familia». El padre quedó impactado por la profundidad de las palabras de su hijo. Y entonces el hijo terminó diciendo: «Gracias, papá, por haberme enseñado lo pobre que somos y lo ricos que son ellos». Lo material no lo es todo en esta vida. Lo más importante es maravillarte y ser feliz de todo aquello que ni todo el dinero del mundo podría comprar. La humildad y la sencillez te hacen grande. Nunca lo olvides.